Ora ku un kobransa sali, den e kaso aki nos ta papiando di un kobransa ku un fecha di 31 di mei, e promé término di pago pa e kobransa aki a kaduká dia 30 di yüni. Pasobra kiko ta pasa ku grondbelasting, lei ta bisa ku bo ta paga e bo tin kuatro término igual pa hasi e pago di e kobransa. Kier men, pero si un kwartal, dus si un término di pago a kaduká kaba, e ora bo ta pag'é dentro despues di un luna. Kier men, kada término ta 25% di e kobransa. Kier men, no nos no papiando di but, nos ta papiando di e suma di e kobransa. E siguiente término di pago ta e final di e siguiente kwartal i esei ta e fecha 30 di sèptèmber i e último término di pago ta kaduká 31 di desèmber. I p'esei tambe e último término di pago pa e grondbelasting 2022 ta bira dia 3 di yanüari 2023, ku ta e siguiente dia di trabou despues di dia 31 di desèmber. Departamento di Impuesto a saka e komunikado di prensa ku ta bisa ku e siguiente 25% di e suma di e kobransa ta kaduká dia 30 di sèptèmber próksimo. Ke men ketu bai nos ta papiando di e suma di e kobransa. Awor, ora ku un término di pago kaduká i e kontribuyente no a hasi pago riba dje, por ehèmpel, na e momentonan akí, 50% di e suma di e kobransa a kaduká dia 30 di yüni último. Kier men, si e kontribuyente no a hasi pago i no a sera un areglo di pago pa e por kuminsá paga, e ora einan esei ta nifiká ku mitá di e kobransa, di e suma di kobransa, dus 50% di e suma di kobransa ya kaba tin interes ta koriendo riba dje. Gastunan di interes ta bin aserka, e kliente lo a haya un aanmaning tambe ku ta rekord'é ku tin un pago pa wòrdu hasí i e ora einan e interes tambe ta kuminsá kore riba e mitá einan di e kobransa ku e no a hasi pago.